Thangya, thangya, amo se bo siya mwkhang somtai tongo. Hi singdi, hi singdi, hwnkhe ang bo kha koi no bono face khai thangma se. Hwnkhe bo tei alada chwla manwi rok bai kao. Hwnkhe aro khe tei alada chwla manwi rok bai karwi nai. Hwnkhe borok khe oino lama thangwi nai. Hwnkhe o tak ang bai kanwi a bike chwla chaloknai rok khe thokjana hinma hinwi twlangwi nai biyang no. Gabudi cha bagan rok hinwi bolong bolong bagan bagan twlang thango. Hwnkhe ang bo mala khai phano aswk khai thaya do, ta khaidi aswk hinwi sao. Hwnkhe ang swngkha nono bo da khai hinwi bo khaio hinwi sao. Hwnkhe koi jona khai hwnkhe bo mangnwi hinwi sao. Are mala phuru bangsa to mare nogo hingkiri hingkiri hingkhe nini khai pani ba kisa khai khe tamo ba phapa phapa khai khe thangmani di ba borok sao. Norok tini video ni thumbnail or title nugwi joto saimankha na chwng tamo kokno sana nai. Haiphano sai risiwano class 9 pori tongnai khoroksa Tiprajwk laithanai salo bini mare tei yar somoi bike khe hor kuthugo mela berna thangmani ulo bini yar somoino cha bagan bisingo dawi je muchungtwi romphrejakha. Romphrenai chwlarok total sat jona hinwi khnakha. Norok bo a kokno joto saimanjak wngna eba baksa saimaya bo tongna. Mane abono chini secret kok bai direct sana thangkhe kaham khe khnadi. O Tiprajwk bwrwi bini mareno bisas khlai hor kuthugo mela naina thangmani, phiyaba bini mare hinkhe bhadro masni swi chwlarokno ada charina ringwi ulo a swirokno cha bagan twlangwi ada charikha, A to Z bum bam sak pek. Abotwi phaltu borokno hino bhadro masni swima mare tei swila ada mase chwlarokni tomung kaisano kuthumwi chalaikha. So phaidi hinkhe o incident wngmano tei puilani simi pathisora kaham khe teibo sai manlainai, a bagwi Secret Life Diary channel o pathisora kaham khe naidi joto buji manai. Bwskang saljora abotwi mistake kebo ta khaidi, abo kaisa social awareness video si. But chwngno kok saka hinkhe joto bisingni naitugwi ekheregwino sanai phunuknai. Tabuk o ekheregwi phunuknai hinma kokno khwnai baksa lejano hinkhe warik sakhe mwnwiwi tei mungsarok se buji mankhwna. Lai thangjak salo khoroksa bwrwi bini mareni nogo berna thangkha, aphuru bini mare saka, "Gabordi mela tongo, mela thangwi berai laino," hwnwi. A bagwi yang bwrwi bo puila jora khe mela thana muchungya thangya hwnwino tongmani. Haiphano bini mare bar bar logi sanma bagwi doago himdi hwnwi gosi rwkha. Mane khe mareni kokno gosikha abo hai khe. Aboni yagulo kheno bini mare hinjanai bike gwnang chwlarokno call khlai mela naina logi sanma bai srapjani ulo chwlarok dolsa bike bai naphakya o bwrwi khoroknwino. Aphuru bini mare saka, "I chwlarok abo joto ani yarmang se, kunu kirina tei lachina kwrwi." Bini mare atwi kok sawi a chwlarok bai jona khungsa bike kalai thangkha. Mane bwrwi khoroknwini bisingo a chwlarokni bike khikrogo jona khungsa bike kalai melao thanglaiya abotwi ta. O kokno khwnai baksa borok hinkhe uansugwi se tongkhana bike lubi bwrwi se hinwi. Haiphano tabuk wngwi se derai pakya hinkhe to tei tamo sasinai, norok bo abo kaham kheno bujijak saimano. Oke party teisa chini main story. Mela thanglai phuru bini mare hinkhe bike dress rwi puila swkano lai thangkha, ukulgo hinkhe tei khoroksa bwrwi. Mane je mareno bisas khlai thanai a bwrwi khe alka chwlarok bai bike kawi alada lama twi thanglaikha. A jora e bwrwi saka, "Yang biyang twi thanaisa ani mare biyango." Mare somoi baksa himdi hinwi sama jorano bhadro masni ada mase swila chwlarok saka, "Yang twi shortcut lama, chwng datino sogwini, ta wanadi." Bhadro masni swirokni khugo abotwi khnama jora yang bwrwi bo doago hwnwi khao uansuk tongmani. Phiyaba thangte thangte Gabortini cha bagan sogwi kheno a bakpar chwlarok bike bathagwi o bwrwino romphre somphre saka tola mihimwi A to Z class khaina logi sanlaikha bhadro masni a swi bwsarok. Haiphano yang bwrwi bo puila jora gosiya mana khwlaino tongkha, and aboni srapsa tongkhe bini mare koilik tei biha chwngma bo a thai eba jaga phai sokphaikha. A bagwi yang bwrwi bini mare koilik twino puila jora nuk phuruno kubui kok saka, "Nini yar song ano romphre somphre khaiwi A to Z class khaina logi sanwi tongkha. Please khe dati nogo himsiri thalaisinai." Yang bwrwi atwi kok sama jorano bini mare koilik twi swima kerem saka, "Nwng dati phat phat A to Z class khaijagwi paidi, aboni ulo chwng nogo thalainai. Ang bo khoroknwi chwla bai A to Z class khaiwi yokhakjagwi phaikha." Mane khe bini mare sahanta, bo bahaino chwla khoroknwi bai A to Z khlai yokhakjagwi phaikha, tabuk nwng bo khaijakdi hinwi bini mare bono advice rikha abo hai khe. Oke, phaidi tei chini main story. Bini mare koilik twi atwi khe sama jorano a bhadro masni ada mase swi chwlarok dol kuthumwi o bwrwino yakung yak saka tola tangwi bolong kuthugo sopre twlangkha. Aboni ulo hinkhe tei tamo sasinai bhadro masni swi chwla khorok bai milwi a bwrwi khoroksano bolong bisingo A to Z boom class porilaina chengkha. Sudu aswk bai thakya, yagulo teibo chwla dolrok phaiwi a bwrwino romphrena se najaukha. A jora hinkhe yang bwrwi kirijagwi aroni kharwi bini mare bai teisa malaiwi A to Z class rok course pakya, tabukle nogo himsiri hinwi joto chwla eba bwrwi milwi jani ja nogo thanglaikha. And a nogo thangwi tonima jora je romprenai chwlarok sakha bo khwna phungo nono rang rinai phone nosto wngmani joto swnamna bagwi. Adike kok kaham kaham rang bai methebwi kok sawi nogo tonwi kwlangkha. Phiyaba phung aiwi yang romphrejaknai bwrwi ayang chwlarokno call khai rang sanmani hinkhe a Bhadra masni swi chwlarok khuk hamya khuk sitra sawi rang se rina gosiliya phu. Aboni ulo kheno tei tamsa o bwrwi social media plus police complaint khaima bai tabuk hinkhe nwng ang chwng joto luku kaham hamya khwnakha tei bisingni hujakobo tabuk nugwibo saimankha. Abo wngkha laithajak salo je romphrejakmani class 9 ni bwrwi full incident story. Tabuk amswk jora khwnai norok tamo uansuk aro saboni chaya tongna? Baksa bo sanai bwrwini chaya amswk horo ongkhormani, tei baksa bo sanai chwlarokni chaya bahai khe dol milwi class 9 pori tongnai cherai bwrwino romphrena muchung hwnwi. But kubui kogo chwngle abono sanai aro jotonino chaya nukjago. And special bini mare koilik tini teibo chaya tongo o jagao. Number 1, amswk cherai class 9 se porilai tongo, tabukni simi se chwlarok bai yar mare khalaiwi hor hor bike kai berailai tongo, tei tamo sana tongsi, sana thangkhe ba je sanai bo se hamya hinjago. Amswk cheraio borok se horni 11ta 12ta rogo ongkhorwi chwlarwi mela sela thalaijak. Tabuk khe pala paikhe da? O mare koilikti hinkai belai da barima kwlaikha eba khum da kiyokma jora hinjak buji maliya. Tangwi hinba bini yar chwla je phainai joto se romphrenai mang hinkai o mare koilikti le agi rogo a romphrenai chwlarok bai tamo wnglai tongkhana, koibar koibar guli round shot rok kokjakkhana abo norok kaham khe uansuklai naisidi. Mane khe bini dol chwlarok se abo hinkhe to bo to ekdom free a chwlarok bai hinkhe aro tei tamo sana tongsi ba buji ta. But o romphrejaknai mwnai bwrwino ang le ekdom no khairok sukha tangwi hinkhe bini mare no amswk bisas khlai berna thama se bini mare hinkhe Bhadra masni ada mase sirokno ringwi se hor kuthugo romphre risio. O mare koilikti-no mansa khe khunju khubui thapra phungsa rima bai bwskang bua kainwi kaitham swkagwino rikhamu. Tei bini buma bupha bo jodi o video nai tong khe to tei tamo sanai, norokni bwsano kisa phwrwngdi, buini bwsano amo hai khe nogo twlangwi ringwi ulo romphre somphre khairimani aborok mwthakdi. Number 2, je romphrenai chwlarok hinkhe Bhadra masni swi ada mase wngwi ada naituma jora kaham hamya siniya je mano abono dol kuthumwi chalaikha ta swirok ba. O romphrenai chwlani buma bupha takhuk bukhuk le kwthangno tongkha eba kwrwi ya. Ari tabukni jora baksa buma buphano nukmani borokni bwsa kisasa sikla sokaino bike kwtal yapharwi swi kobor tei musuk koboro phiyok tei phiyogwino rwlaio. Hinkhe a swi tei musuk kobor ba horni 11ta 12ta ongkhor khe buini bwsajwk bwrwino romphre sinaino bwlwi aro chaya saboni joto luku kaham khe uansugwi nailaidi. Kaisa kubui kok, buma bupha uansukna kwrwngni akol hinkhe janija bwsa salo dolo bai jeswk phano berai thung, je jak phano thang thung, sanja hor wngkheno janija bwsano nogo ringwi naitugwi chop baio. And baksa hinkhe salo phano se beraiya muchungwi ma beraiya buma bupha ekdom korani bagwi. Mane nukhungni buma bupha buini hamya kok khwna tei biyangni biyang da chini bwsa bo derarok thano abotwi khao kirima bai kora mango eba khel ma khaio. Abono kebo bwsa eba mwnai song chini video nai tongkha khe bwkha hamya ta uansukdi, ma babu jesa khlaibo chini bagwi uansugwino samungno khlaiwi tongo. Abono kaham khe uansuklai naidi, kebo hamya bwkha ta nadi. Hinkhe aro satwi kwlaio je buma bupha janija bwsano kaham khe naikolwi care khainai borokni bwsa kunu dino abotwi hor hor khe berma bo nuk glak eba abotwi samung hamya romphrema jaga gwdalwi tongmani bo nuk glak. Abono kubui kok tei langka borok ta amswk hor kuthugo 11ta 12ta rogo nokni ongkhorwi ma beraiba abo norok kaham kheno uansugwi naidi. Langka borok nokni ongkhorwi phatsa buma buphano karwi berai manya amswk hor kuthugo. And tabuk tei kaisa kok kaham khe uansugwi naidi, a je romphrenai chwlarokni buma bupha amswk horni 11ta 12ta o borokni bwsa chwlano nogo chobwi phataro ongkhorya tongkhe borok tini a samung hamya da tangkhamu tangglak na bwla. Tini hinkhe group o dol khoroksa hamyani dartwi joto dol pal baksano Bhadra masi swi hwnwi sajana nangkhana bwla. A bagwi bar bar jotono agini simi a Secret Library channel ni bwkhakni jotono sai phaio, janija bwsano naikoldi, khel khaidi, dol kaham bai tong, dol hamya bai tong, joto janija borokno khel khaidi, derai paima ulo buini borok eba buini bwsano majra ta berdi, a kokthai kokno kaham khe uansukdi joto okra chakra chini video nainairok. Tini norok khwnai nugwino mankhana, mareno bisas khlai, mareni logi berna thangwi ulo a mareno bakpar chwlarok bai romphre rwo hinmani. Phiyaba abo kahai story social awareness ni bagwi chwng already video swnamjak, dol hamyani logi thangwi romphre jakmani full real story. agino swnamwi upload khaijak. Chini laijak o story bai o story mungsa different kwrwi, joto same to same. Bisas thaya hwnkhe description o link rijak, habwi bo naimano. Abotwi social awareness ni bagwi kaham video khaiphuru hwnkhe kebo naiglak, derai paiphuru khe hai pho erai pho hwnwi salaimani thakya eba salaimani nukjago. Sudu amswk simiya, abono karwi kwbangma chwla sikla bwrwi sikli bahai khe life nosto wngkha, bahai khe successful wngnai eba wngkha. Joto video chini channel o already swnamwi upload khaijak. Aboni ulo phano baksa borok sitwtwi saimani hamya samung khlai deraui tongo hinkhai aro chwng tei tamo sana tong siba, mungsa sana kwrwi kha. Hai phano chini video nai tongnai ani dara baitol tei mwnaisong borok le chini video kaham khe bujiwi kaham swrwngmung manwi tongna hwnwi chwng uansugo eba kha khlaio. Tei baksa bujiya bo tongnai chini video nainairok, aborok hinkhai chini kokno tabuk kok hinya, problem kwlai phuru hinkhai simi muitu khaio baksa borok. And tabukni kwtal update wngkha, a romphrenai chwla khoroktham tabuk manjakha, terok hinkhai manjakya kho kharwi tongo. Phiyaba je romphrenai chwlarok tabuk hinkhai yokna bagwi bisingtwi rang rilai a case no close khaina nailai tongo. Abo chwng next video jaga kaham khe saphinai, tabuk sakhe o video teibo kolok wngwi mano. So ani dara baitol tei mwnaisong tanbai video amswk jorano maliphinai norbai next video jaga. Video no chajak tongwi share khaidi joto Tiprasa luku o video ni bwkhaktwi kaham hamya saimani nugwi next time eba ulni jorao kaham lama kaham yapri sewi manthung. Hambai.